Coca-Cola. Ika muna. Diyan muna kayo. Yuhuu! Ayun oh, daddy oh, yung mga makukulit oh. Hello, Daddy! Oh. Ayan Swimming kami sa oh. dagat. Limlim. Hello, Tito. Yun, wala pa yung tricycle. Wala, ilaw. Masarap yan pag dilaw. Nakita nga yan sa ano, no? Binibinta. Dilaw, ayoko yan. Dilaw, masarap yan pag dilaw. Pagluto. Oh, lakad na layas. Oh, lakad. Oh, Russell. Hello, Artista. We're going to beach. Diba? Punta kaming dagat. Ito yung way papuntang dagat. Diba?